Chà chim rịp xu bông bông nâng ọc ní thêm xâm phó mà chá YouTube channel sọc xâm phó quam nâng mà chá Facebook page xâm phó ai quam thằng ngày ní chụp cho mùi nâng nín khiếm nơ bật thiên ở bọn mùi thiệt hai tẹo tô nâng ca căn lối nâng nông bật tê chụp bồn ca căn lối cứ ca khrup khrong lối nâng nông cru xa nâng nông bật tê chụp bồn chà chân ngày ní nâng chụp cho mùi nâng khiếm hai nâng mà đài nâng khiếm hai bà tọa mó nâng chụp cho mùi nâng nâng khiếm cho mùi nâng bà đây được bọt nâng khiếm chân ca cực bọc quát cầm đật bọc quát ta còn cực là bị mệnh chà ta chụp cho mùi nâng mặc khiếm sân mắt chà chùm điệp xua bằng tôn được ngọc nha ông ca sáng ngay nâng khiếm chơi mặc mẹ như máu đâm bênh dễ tệ tô nâng hưởng lùi chà hưởng căn lùi á thật ta bà đây nâng bọc bốt nhẹ nàng căn lùi kyo wa eto ohanashi wa okane のことで、あの日本人は結婚してから旦那さんと奥さんもお金、仕事をやってお金は誰、キープするですか？そういう、奥さんが旦那さんがもらったお金を奥さんが全部もらって、はい、うん、昔はね、昔だから旦那最近までそうだったと思うよ。うん。そう、意味は、あの、旦那さんは働いて、お給料をもらって、奥さんに渡す。そう、そう。まあ、名誉がた、たんぴぼらん、まお、ちんちっちょぽん、なんく、ぱだいとか、んちゃん、あおいろいもぽぽん、ぽぽんねとくだ、ちゃっちゃい、じゃ。そう、奥さんは、そのお金は、全部もらうですか？全部もらって。全部？例えば、にゆまんえんだったら、にゆまんえん全部。で、旦那さんはお小遣いで、お小遣い旦那さんにあげる、少しね。ああ、こんじゃいたん、ロイヤー。ロイヤーって言うはたん、パデイペアカイピーポンのランチン、こんばんもくこんあいぱぽんとんあ。はいぱぽんのどうロイクラ、とこいぱデイ。បានន័យថាមួយខែហ្នឹងគាត់ដកឲ្យប្រមាណអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ថា2000ដុល្លារវាស្មើ20000 20000យេនណាអញ្ចឹងដកឲ្យ30000យេនអញ្ចឹង300ដុល្លារឬក៏500ដុល្លារដកឲ្យប្តីទុកចំណាយមាប់ជាប់កប៉ាល់ខ្លួនឯងអូខេណែវ៉ាអូខសាំងវ៉ាអូខេណែមករ៉ាទេអតូវ៉ាអតូវ៉ា全部こう毎月こう家計簿ってかけぼてのあのお金、お金は何か払う何使った何使ったって全部だから奥さんが食事とかお金とか税金とか全部奥さんがそのお金から払う。お、わかりました。だから学校から全部、はい、奥さんが全部管理。ちゃんばねいたぱぽんのこばんたとるいびぱだいまうぺちょんかいちゃんぱだいばうひゃかいまうぱこらぱぽんのあបន្ទាប់មកប្រពន្ធនឹងឯងគឺគាត់ដកលុយខ្លះទុកឲ្យប្តីដាក់ជាប់កប៉ៅដូចថាមួយខែហ្នឹងគាត់ឲ្យ500ដុល្លារចុះក្រៅពីហ្នឹងប្រពន្ធគាត់នឹងកត់បញ្ជីគាត់គាត់កត់បញ្ជីគាត់ណាដាក់ថាមួយខែហ្នឹងគាត់ចំណាយទឹកភ្លើងអស់ប្រមាណម្ហូបអស់ប្រមាណកូនថ្លៃកៅកូនអស់ប្រមាណថ្លៃបង់ថ្លៃសាលាកូនអស់ប្រមាណគឺគាត់មានបញ្ជីគាត់គាត់ដាក់ស្ថៅមួយこの払うのは旦那さん見せるですか見せない、見せる全部見せる。じゃあポポンなんかこうちょんないまかいじゃんちょんかいこうやってはんぱだいこうやってはねあろうはロイバーよんくうきょんばんちょんないぱねぱねはいロイよんさらぱねぱだいこうやってだんとうれいじゃんにくうたんぴぼらんまちょんちちょぽんいまのひともやってるもまだそういうやり方もやってるもいるし奥さんも働いて二人で働いてる場合は違うやり方、もある、違うやり方奥さんが食事だ食ね分けて食べるのだけやってあと旦那さんは旦那さんで自分で持っててで奥さんが出して奥さんが言って出す時もあるそういう人もいるし。អញ្ចឹងគាត់ថានេះគាត់និយាយថាតាំងពីបុរាណមករហូតមកដល់ឥឡូវនៅតែគេអនុវត្តអវិធីបកុលប្តីនឹងត្រូវតែបកុលលុយឲ្យប្រពន្ធអញ្ចឹងដូចជនជាតិខ្មែរយើងអត់មានឯខុសគ្នាឯងខ្មែរយើងតាំងពីបុរាណមកប្តីធ្វើការបើកប្រាក់ខែមកឲ្យប្រពន្ធមិនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងជប៉ុនក៏ដូចគ្នាដែរតាំងពីបុរាណមកប្តីធ្វើការបើកប្រាក់ខែមកឲ្យប្រពន្ធហើយមកដល់ឥឡូវក៏នៅតែអនុវត្តអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែ
không ai mày lớn miền ca phải đôi chân ăn chẳng không cả này để đây hay phải bốn qua thưa ca đôi khnía phải khai mong ban là tua đôi khnía ban này phải đấy có miền phải khai phải bốn có miền phải khai chẳng cái ai cái phải khnía tha phải bốn nâng cứ chấm nai lơ ấy phải đây chấm nai lơ ấy ti ho ta phải bốn chấm nai lơ thay mà hộp thay sả côn thay cả áo côn hay phải đấy chấm nai lơ tật lơ phơng lơ thay chuột tia hay chẳng từ chẳng tầng phải đây phải bốn nâng cứ kim miền phải khai riêng khuôn hay cái ai cái phải khnía そう今の人は奥さんも働昔は旦那さんしか働いて奥さんはお家にいた人が多い。ああ、他、当時ボラン猫、当時ボランね、の当時時代ボラン、カール時代ボラン、ちょんちょんポンのピエチラン、だいこつかポンのてピエチラン、まんめんとあへポンこみんなきつかだい、こんたピエチラン、もんこ、だいちゃんとかポンのてへ、むたいとんてへんこん、じゃんはいぱだいばペカイマークトロータイ、ポコーアイ、ポン、じゃん。ぱんたいあらうなんこ、せいこつか、プロコツか、いまのやりかた、おかさんはかない。あまりよくわからない。今の人は別々の人も多い。それぞれが。ごた、ごっこんそうだんだい、たくめんすまいろ、きっとだとび、ロイルび、まいぱんたい、ばじんぽくわ、すまいもん。ごっこだい、ごっこ、ロイヤ、ごっこ、あっ、はい、ごっこ、ロイヤ、ぽん。へごた、なすまいに、ごのうたみん、ねっとんちゃんだい。ちゅんちゅぽん、ごっこだい、とろたぶこ、ロイヤ、ぽぽんどん、あ。ぱんたん、ティティ、ジュン、ちゅう。Nhà thằng ngọc nếp đồng ban chụp cho mùi phải đây nhóm ta cùng đất quốc khô bị cùng đất mạng mẹ nhóm mạch khá. Ima wa... Ima wa đặc cả đá. Ốc sàn wa ốc sàn nô cà nê đê dì vân đê mọt tê rư. Đàn nà sàn đàn nà sàn đê dì vân đê mọt tê rư. Mọ ý rư. Ừ, ý rư. Đặc kê đô thà tội bà hà rà nô wa. Và kê tê thà tội bà ốc sàn wa. Thà bê rư cô tô. Thà bê rư cô tô tô ca.子供の洋服とか、奥さんが払って、旦那さんは年金とか税金とかそういうの、だからお互いにあの中身を見せない人もいる。だから貯金内緒でいっぱい持ってるしね、旦那さん。よくわかんない。わかんない。ごたんカメンジャポンスマイル、みんかにこんなバコワンだ。ごたんカメンジャポンスマイル、こんなケチューンルーン、ジャンハイカントクダーロイ、グービアドイスマイモネ。ガスマイモンピーチューン、セジャポン、マンメンタンオハナ、グーピーチューン、パポン、ノフテア、パデイトゥカ。ジャンハイペーパデイトゥラマビトゥカ。chong khai cứ trơ tẹp bạc và con lôi phẹt khai tầng mũi mà ai bồn hay bà bồn tựa lôi hái đọ lôi nâng khá tục ở đây hai chùm này ở đây với cứ bàn tựa lôi nâng bờ thang khoa khá đấy chăm bà bồn tiệt tha đôi thật sơ lôi ảnh chân á ná ai bạp nó bề cào bàn hay bà bồn có dô lôi nâng máu dô mà chùm này em xem hay gọt gọt bà chì gọt hay chong khai gọt bà hàng thật bà đây gọt tha lôi không mà khai nâng bàn chùm này ấy hay sao phẩm án lôi nâng sao phẩm án bà hàng bà đây phụ bà đây thì nè lôi bọn tay sao mày ở lâu nít cứ bộ chân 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 thải tức thải phơi thải chuột tia thải bóng pon này chẳng từ có tha mà nước máy lỡ ca kết copy máy mồn chẳng à vì thi nhẹ máy mồn nó nhẹ để ăn ở quán tam là bị thi máy mồn nó có kê nơi để ăn ở quán phần tay chân chị chụp pon không may máy thấy có kê miên ca để sang tụng lại lôi nó bẹp xèn này bị thả ở đôi máy mồn tì chẳng cô đây đăng ký nè đúng mà ari gato gozaimashita okun chan alo nhung okun mak khmei chan chăng alo nung jeung tik tiet chuok khni chmuoy pdai nhung mdong chăng chmrieb su bong bon tngok khnia chmrieb su cha alo nung chuok muoy pdai khnyum mdong tiet to nung reung ka kan loy cha chăng alo ima no hanashi ga okane no koto desu hai日本人は質問があるの、はい、日本人の夫婦お金は誰キープするですか、うん、キープしますか、うん、お金入るとき、うんうん、
chăng nhom xua vào đây nhom tha ta đã ra miền sầm núi bị bóng phaôn khai dưỡng còn xua tha ta lôi vào đây bỏ phaôn nữa lôi nẹn na nẹn cằn nẹn na nẹn tục đạ à lời dương đập cầm nịch vào đây khi mà đòn ok thấy chưa đa đây khi bự sư được đấy cả thà vẫn đấy thà vẫn đa cái đó một ban ôi nó là ốc sản gà ね、旦那夫のお給料と自分のお給料合わせて全部をマネジメントするのが一番多いと思う、うん、でも男の人が強い夫婦では男の人が奥さんにいくらはあげるかを決めてそのお金だけあげてあとは自分で好きに使うと、okay. 今翻訳しますឥឡូវហ្នឹងគាត់ចង់ជម្រាបគាត់និយាយថាភាគច្រើនជនជាតិជប៉ុនតាំងពីបុរាណមករហូតមកដល់ឥឡូវហ្នឹងគឺភាគច្រើនគាត់និយាយភាគច្រើនណាគឺប្តីរលុយបានមកប្រពន្ធរលុយបានមកប៉ុន្តែអ្នកដែលកាន់លុយគឺប្រពន្ធប្តីក៏មានប្រាក់ខែប្រពន្ធក៏មានប្រាក់ខែប៉ុន្តែលុយហ្នឹងគឺបកលមកឲ្យប្រពន្ធទាំងអស់ប្រពន្ធគេអ្នកចាត់ចែងហើយក្នុងករណីអូខេម៉ូស៊ី旦那さんと奥さんは一緒お金も作れる、うん、奥さんも仕事がある旦那さんも仕事があるけど、うん、毎月の送り給料は、うん、旦那さんは全部奥さんに渡すだから奥さんは全部持ってる、うん、旦那さん残してあげるです残しますか全部そう全部奥さんがマネージメントしてる場合には毎月2万とか3万とかまあ日本でいうとお小遣いっていうんだけどお小遣い、うん、をあげてその中でご飯を食べたりなんか買ったりするようにしていることが多いと思うよ旦那さん自分のを買って食べるんですか仕事に行くときのそうお昼とかねអញ្ចឹងប្តីខ្ញុំគាត់បញ្ជាក់ម្ដងទៀតណាគាត់ថាប្រពន្ធក៏ធ្វើការប្តីក៏ធ្វើការប៉ុន្តែលុយប្រាក់ខែគឺឲ្យប្រពន្ធទាំងអស់ឲ្យប្រពន្ធទាំងអស់ប្រាក់ខែប៉ុន្តែប្រពន្ធហ្នឹងគាត់អ្នកគ្រប់គ្រងលុយហ្នឹងមែនប៉ុន្តែគាត់ដកលុយឧទាហរណ៍ថាមួយខែប្តី2000ដុល្លារឲ្យមកអញ្ចឹងគឺគាត់ដក300ដុល្លារឲ្យប្តីវិញដើម្បីឲ្យប្តីហ្នឹងគាត់យកទៅដាក់ជាប់កប៉ាល់ហ្នឹងគឺគាត់ទៅធ្វើការគាត់ញ៉ាំបាយថ្ងៃត្រង់នៅកន្លែងធ្វើការឬក៏ទិញអីញ៉ាំអញ្ចឹងគឺប្តីហ្នឹងគឺបានទទួលលុយនឹងឯងហើយក្នុងករណីមួយទៀតក្នុងគ្រួសារខ្លះគាត់ថាក្នុងគ្រួសារខ្លះដែលប្តីខ្លាំងណាប្តីខ្លាំងហ្នឹងបានន័យថាប្រាក់ខែគេគឺគេអត់ឲ្យទាំងអស់ឯងប្តីគេខ្លាំងបានន័យថាប្តីគេចរិតខ្លាំងគេមានអំណាចជាងប្រពន្ធចង់និយាយថាមានអំណាចជាងប្រពន្ធបងប្អូនយល់ហើយនិយាយទៅគឺប្រពន្ធរៀងស្លូតប្តីរៀងការអញ្ចឹងទៅប្តីធ្វើការប្រាក់ខែក៏ឧទាហរណ៍ថា5000ដុល្លារអញ្ចឹងចោះឬក៏ប្រមាណអញ្ចឹងគឺគាត់អត់បរិហាញទេតែគាត់ដឹងតែមួយខែគាត់ឲ្យប្រពន្ធគាត់2000ឧទាហរណ៍ថាប្រាក់ខែគាត់5000ដុល្លារឬក៏6000ដុល្លារគាត់ដកឲ្យគាត់ប្រពន្ធគាត់2000ហើយយកទៅចំណាយអីចំណាយទៅចាត់ចែងមហូបអីទុកដាក់សំអីស្រេចលើឯងចោះប៉ុន្តែលុយគេគឺគេទុកខ្លះហើយមិនបាច់ដកឲ្យគេទៀតទេតែតើតោងមហូបថ្លៃទឹកថ្លៃភ្លើងថ្លៃជួលផ្ទះគឺប្រពន្ធរាប់រងប្រពន្ធអាចមានការងារឬក៏អត់ការងារអានឹងអត់ដឹងទេតែប្តីខ្លាំងគឺគេធ្វើអញ្ចឹងអូខេOK. ダナさんしよいとき。うん。奥さんしよいときは全部もらう。まあ奥さんが強い。大体うんそうだね。奥さんが家庭のマネージメントをやってるお家が多いんじゃないの？うん。ก็ท่านในญี่ปุ่น、ประปุ่นปุ่นคือคลังภิกชราน。ภิกชราน คือประปุ่นคลังคลังนั้นจ้องนิยายท่าคือตตูลทั้งอ๊อทั้งอ๊อให้ดอกลุยให้ประปุ่นนิยายទៅជនជាតិនេះបើតាមខ្ញុំមកមើលគឺស្រីស្រីភិកច្រើនខ្លាំងមែនការកាត់សេចក្តីអីអីអីហ្នឹងគឺប្រពន្ធគឺគាត់តអត់អត់ហើយប្តីគឺគាត់មានអីគឺគាត់ធ្វើភិកសាមីប្រពន្ធណាប៉ុន្តែมันទាំងអស់ហេខ្ញុំចង់និយាយថាភិកច្រើនចាគឺនេះដល់គេ anything else あとはまあ少ないかもしれないけど生活に必要なお金を両方男の人も女の人も自分のサラリーの中から出し合って残りのお金は自分で好きに使うっていう人もいるんじゃない？
có thật là sao phải đây phải khai tịch tuổi nên chúng ta tức cứ quạt nọ và mà ai bốn hết son tịch tuổi những quạt tục trai luôn ai chứ nghe à lâu nâng cứ phải đây nhưng mà tớ quạt chạy thầm lệ cho phần nâng ấy quạt có thật quạt quạt miền ca nghe cô quạt bình nhạc ok arigato gozaimasu arigato gozaimasu okun chiran cha okun chiran à lâu nâng chụp cho mùi nâng nhóm tịch tiết nhóm nâng phải chạy tẹo tốn nâng hướng trong cái này bột sợp chả là nó bột sợp chỉ rùa mà bông pha ốn chẳng bột sợp chỉ rùa máu cá căn lôi nước nông bột tỉa bón cứ ở miền ấy khó play vì nó sọc mai dân tế cứ ở đấy cứ quạt bảo phải khai máu cứ quạt ao bột bồn quạt từng ao hai bột bồn nó cứ đọ lối mà ao phải đầy quạt đọ lối mà ao phải đấy sầm rạp chầm nái không mà khai nó cứ cái ai cái phe phải đầy bột bồn kế chẳng vì thà phải đầy nó quạt sông thà mà khai quạt sông bay rồi được là chẳng tớ cứ phải khai bao quát pipon là la tay có sông tập bay rồi chẳng tới nâng phổ bốn đỏ ao từ hai thay chậm nai xem xét cứ phổ bốn này chậm nai có bàn tay bờ sân chia không cả này của xa khá và đây kì khắng kì khắng ban này tha kì tầm râu ao phổ bốn tay pipon là la thì họ kì tầm râu ao tập phổ bốn nâng cứ kì đỏ ao pipon là la hay kì ăn phải hai khai kì tì kì ăn phải hai phải khai tha kì miên phổ man hẹm pon rồi có một mũi pon đà lá không mà khai cứ có kia mà đại như vậy để còn thả bong ỏi ôn mà khai bị pon đà lá hay ôn vô chầm nái không chịu phép ôn trong thử ít thử từ chẳng á chẳng và đây khác có quan trọng đơn thả chầm nái mà khai ở phần má thì và đây khác kia trong đơn thả phần chầm nái ấy chầm nái cứ kia trong đơn này chẳng á chẳng vậy tới miền là khác quan tay tại đôi thả quan tay thì cần thả và hai chữ chụp pon đội rộp anh chẳng tham bất bậc nhóm rùa nộp tế chụp bốn bay cho nam ní cư chụp bốn tệ tôn là ca căn lối cư ảnh miên ách khô phì chân chết khám ai dân tế cư phị xa rán cư srei cư quả căn lối tập ọc mòn chà tay bà sân chìa khăn ông cả rần này khu xa nâng đôi thà quạt đôi mạng khám ai nhóm quạt nhảy nhàng khu xa nâng kì ai gặp hiếp thà bà bôn hay nằm phát đấy quạt công thần ý kia cư quạt ắt phải hàng kia còn ban này thả còn bàn chạy cả chậm nai từ tụ kho thở nó cứ riêng riêng luôn à nắng cứ cãi cả phim nó khổ xa mùi mùi vậy tớ cứ nó phải tay chụp bốn sờ chỉ đua máu cứ đôi chân chịt khai giờ miền khóc kia cứ phi chớn bập bùn xong bây giờ nhóm còn từ tụ lôi bị phải đây hiện đại nhóm căn lôi phải đây nhóm tầm oh hơi vậy tớ phải đây nhóm quạt để xa tại quạt miền con thần kia bầy chẳng hay cứ quạt ao phải khai mà nhóm phải khai quạt kèo full á phải khai full mà có quạt ao mà nhóm bàn tay à quạt phơi ca đôi thà quạt phải trôi tần này anh nông công chỉ tờ quạt hồ bàn khang khéo tịt tịt nữa cứ quạt tục luôn quạt chẳng anh đang cứ nhóm ăn lục loan này sao vì tạch tua chứ nhóm cả đằng đây thà lôi nó vì tạch tua chứ quạt không phải đằng phải trôi tần này đôi thà quạt trôi sai chỉ điều anh chẳng vì miền tuần lễ cái hạt đa ta dân thờ phải chỗ tình này nó system á nó computer mẹ mà này thật quạt thật xin chân ua chỗ tình này bọc kệ ấy tê cứ quạt sao chỉ điều hay quạt phải chỗ tình này nó cứ bị bàn lôi xe tiền chẳng à nó cứ tội quạt chùm lại không quạt cho tại à phẹt khai này à phẹt khai bình sân ám mù nó cứ bàn màu nhồng hơi tệ tôi nó chùm lại tự chùm lại phương chùm lại ấy nó cứ khi mẹ rạp rốn còn thật thà tại tôi đừng mặc khăm ấy nhúng cứ như ai cái phiệp cái nít đỏ buồn rồi để là nó cô lại mặc khăm ấy nhúng vì pru hạt ấy mặc khăm ấy nhúng cứ quạt thử cả tinh nôm tinh nè tinh bả lại tinh sạch ấy để quạt tròn đau lên shopping chứ mà khái dân chun quạt từ vậy tao chun chỉ chụp phone amin ấy không bị khăm ấy dương cha nhưng miền đập bản năng cứ sử dụng máu cứ thá đôi khăm ấy dương chà hay bà bong bong miên sầm nô ấy tiết sôm xù máu bờ sầm nô nó vi cua chà bà đám khi ông nông chi yếm phơi video chay to mà đào môi chà ở con chia ran sôm chìm bye bye.